Croeso nôl i'r shed gnifio ar gyfer rownd erfynol gynta'r dydd. Rownd erfynol y cnifio peiriant i'r adran iau. Ac Cyr Evans sydd ar y blaen i'r funud 5 o 1 i'w gnifio. Mae newid yn ei allan i'r drydedd oen. Caron Evans yn tefewn am i'r drydedd oen. O, Cyr Evans yn gedwch o drafferth yna ar 5. Rwy amser ei llaeth dal fyny nôl. Dipyn o gornes o'r un 5 Cymro ac un Saes yn eu canol nhw. Wrth ni weld Cyr Evans y gŵr o Aberystwyth. Di ond ddigon hen i yrru eto, ond mae'n gyrru ymlaen efo'r dasg fan hyn. Yn i'r gwbl fo, wyn bach Cymraeg i weld yn cnifion fendigedig, torri meddal. Un arall o Aberystwyth i hwn, Cyr James. Dim yn bell iawn ar ei holi. Un o sawl brawd sy'n cnifion ar y telebont fyna. Ond Cyr oedd hwnna, pwysig gyda ni fan hyn, fyny ar 6 y 7 i hwn, Jake Crabb yn crafangu fewn i'r gorlan un ôl i oen nesaf. Oen Rhys, edrychwch ar yr oen na, oen bendigedig, fydd am yn hir efo hon. Yn i Focusons Glass, fel sgidiau Smurf, pwy di hwn? Nôl efo Cyr James. Oen 4 allan i Cyr James te. Wrth i ni weld llun o'r llwyfan i gyd yma nyn, yn dal Cyr James, fos i bell ymlaen ar 5, ond mae Caron Evans. Cyr Evans i hwn, fos i gyntaf iawn, am Oen Rhydd. 4, ha Caron Evans, reit yna fo, y ddau Evans efo'i gilydd. Cyr James ar un fan hyn te, Hugh Jones o Dwyn ar 2, diolch yn bell iawn ar ei hwnnw. Mae ond y lawr ochr ola, Oen Rhydd 3, 2 ar ôl yn y gorlan iddo fo. Dipyn o'r nest yn mynyn, Ryan Addison, welson ni gip yn y fo, ond nôl efo'r ceffil blaen mynyn. Hop a skip a naid, efo ni'r gwbl o fo, ond mae'r oen i sgipio a neidio hefyd. Costio chydig o eiliadau. Nôl a ni at Cyr James. Blaen yn y goes blaen na. O dan lyged barcud y beirniad yma na. Cadw llygad am ail dorri. Llyn Llydan eto, ond rhaid cyfle ni weld yr holl gnifwyr wrthi. Y Godfrey Bowen style. Yr arddull mae'n gyd yn cnifio dyddi yma. Pwy sy'n gennym ni fynd hyn? Yn y Moccasins Gleision, nôl at Cyr James ar un. Fewn am i 5 oen, yr oen ola. Ie, Cyr James, dwi'n meddwl sydd ar y blaen, fe wedi cymryd y blaen, oedd hi wrth. Cyr Evans fan hyn, Cyr un ar ôl yn y gorlan. Un, dwy, tair rhwng y gymffon. A fewn â fo, am i oen ola. Cyd o'na Cyr. Yma ni te, Cyr a Caron, y ddau Evans, y 4 a 5. Ond drochwch ar Cyr James, yr ienga o'r brodyr James fan hyn. Lawr ar y sgwydd gyntaf na, mae o'n hedfan. Oes na rhywun yn mynd i ddal o, dwi'n amau ar y funud, mae rhyw hanner oen. Ar y blaen, lawr ar y stodiau hirion, un fawr dros yr asgwrn cefn a glair boch a troi am adre. Fydd o'm yn hir efo hon, os eith popeth o'i blaido, un dan y goes blaen na, Cyr James. Drychwch arno fo mynd, o un ôl fyna ar y frisged, a lawr am adre, un, dwy, tair, un amlwc, a gwasgu'r botwm. A Cyr James, y gŵr o Geredigion sy'n gorffen gyntaf yn rownd erfynol yr adran iau. Pwysig gosau ato, mae'r ddau Evans ar 4 a 5 yn agos iawn hefyd. Gawn ni weld pwy sy'n mynd i orffen gyntaf fan hyn. Caron Evans, tynnu'r cortyn a gwasgu'r botwm coch. Dipyn o ornest yma yn rownd erfynol yr adran iau. Woo!